Ntaumei salam rui meic mathiuna ta Ravguangc zanc khou ruina thuanc riu e, gayna bam gay khang e twna lwm e. Kumna kaipouc gaymei Ravguangc ruina sei hei ni aniu khang kaganv gaymei kalat tei kathay khang tiilou dat khang ta thungc kuna bam khou, mbu layna aniu ruina nzianmei Thimzaeng Baptist Church ruina lu kage nai ramei aniu ntaw hei tingduang a bammei ganv khou kaipouc Ravguangc ruina kadanlou puni de twmei tuang lu hei zay chuyna zayloumei khang ta Ravguangc zanc khou ruina thungc ku e. Nangniw guayna khou, kaikhunmei khou khatni churchmei nunc guayna khou mbumei tuang suaihiam ta laatowna bam bam o twmei hei, heikumna aniu New Hope Ministry International zat thangc ruina heikumna saloumei tuang e. Heikumna gay the aniu taw hei hapta hapta swna Johan tuang latrik khou ruina kumna kadawna bam tuang e. Hei kiu thu Ravguangc Jisu Khrista hei thow cho, kamei hei thow si cha twna aniu hei zauna kadawna bam tuang the. Heikumna kazanc azuh nai e, katuang title azuh nai e, mi tei akhat khat swna aniu kalou pat lana kathayna bam tuang e. Heikumna ta kamei tuang hapta khou tei katuang title akhat twmei thu, ai hei lauziu nunc tuang khatnamei tuang chaengmun khatni kaikham kiu the twna salou kamei tei Johan pandu rap manga tabui ai kadum ruh khou salou kamei tei aniu kadaw the. Sei hei ni kadum ruh khou ruina ruhna khat khatni ruhna tachat khou ta kadai swna kumna zauc gut khou, heikumna zauc e the aniu rui thay puni, Poubauhmei Jisu Khrista kahak ruina kamei hei thow cho twmei tuang title khat tiilou de re. Hei kiu thu Jisu hei lauziu gaengpouc gaymei khat the, khatni gaymei gaengpouc kiu the twna kamei saloumei tuang hei aniu tabui chik nai tin cho kamei kum sa bammei hei twmei ta aniu zauc gut khou twna kumna ning the. Aniu ta kamei ganv khou ruina thay e twmei thu, lauziu hei khouringh baihmei khang suang sini baihmei hei kalam kiu thu kaniw rana ruina ring ngam mak ge, si gay thay mak ge, kaniw khou hei kaniw tak si kapou thay mak ge twna aniu kadaw kei kan the. Kum twna gaengpouc hei kaganv kathuic zauc tan tan na bammei khat thu kage nai e twna sa kamei tei kumna aniu maansei nac nunc guayna hei lauziu kumna aniu rana simriap thay mak ge, chumhmei gaymei tabui cho aniu thay ngam mak ge. Heikummei zaeng rui aniu ni gaengpouc hei kaganv kathuic aniu ta gaeklou bammei kage nai twna, heikumna nai bammei khou hei Poubauhmei Jisu Khrista ruina gaengpouc kiu ai the tw tuang the. Heikumna kamei samei hei gaengpouc na ram mak ge, gaymei gaengpouc kiu ai the twna kumna salou the. Heikumna aniu thaylou khou twmei thu gaymei twmei lat hei Greekmei khou mpeyna khan thukna nai e. Hei kiu thu gaymei twmei kiu lun cha, kheiliak gaymei twna ram mak ge, khwan gaymei, heikummei ta ram gaymei, how gaymei twna ram mak ge. Greekmei tuang lat khou gaymei twmei thu taw hei nchumhmei, kalingmei, sazin sazau makmei, sw pat sw gut makmei, sa pat sa gut makmei, kalingmei nchumhmei twna ni heikumna gaymei khou ta ching e. Hei kiu Ravguangc ruina ai hei lauziu gaengpouc gaymeipu kiu the twna samei kiu, ai hei nchumhmei, kalingmei, suai ta zat lakmei, sa pat sa gut makmei gaengpouc kiu ai the tw tuang e. Heikumna kamei rui ni sa e, gaengpouc twmei thu na gay e, gaymei thu nsu guangmei, bu bu khou tulop ti twna, kummei ta lauziu hei nsu rui na guangmei, kummei ta gaengpouc nsumei nai e, hei tu kalingmei nunc ram mak ge. Hei nunc ta thu kaipouc baihmei nai de tw e. Ki ai thu alauziu, arana atuang lauziu ai kumna gaengpouc ni ai kalingmei, nchumhmei kiu the twna kumna salou e. Heikumna kaziammei nunc guayna khou kumna kamei hei dinclou e, nchamlou e. Hei kiu thu kum bo, gaymei lauziu gaengpouc tuang kheiliak kummei ta kamei ruina lungc nimei tuang thiak ta dinclou e. Hei kiu thu kum bo, kamei sa kan e, nchumhmei khatni gaymei lauziu gaengpouc kha thu, lauziu nunc ta kadanna kapanty nganvna kat patlou nuhmei pu e, ngammei pu e twna kumna salou e. Nzianmei nunc guay, Poubauhmei Jisu Khrista thu sa patlou ra, rav tu ra twmei pu ram mak ge. Kamei rui sa patmei kathuic taanv thuic kan e. Aniu kumna pastor baihmei leader kumna election ganv guang e ta, ai kumlou puni, kumlou puni, vote luai ra, amu chui, sa patmei bai, taanvmei bai, sa patmei guay rav tu ra, rav tu ra, rav bam ngaimei guay tei, Jisu ta kum mak ge. Sa patmei guay tei taanv tang e twmei ta aniu thay e. Kalam kiu thu sa kum kumna ai hei lauziu gaengpouc gaymei e na kaziammei nunc khou sa bammei tei, mi ta taanv guang tanglou kanmei ta aniu thay the, aniu khang rui theilou kan the. Kapanty tii patlou kan the. Kapanty hei nzi kailou kan tuang the. Hei ta kum twna kalauziu nunc ta kadanvna, khatni kalauziu nunc ti hei apunna, lauziu nunc hei tingduangmei khou bam bam timei thu, hei kiu thu paap ruina aniu ti hei kaganv kathuic athung apunna bam timei thu, paap khou ruina duaklou nuh khang twna, kamei hei kapanty nganvna kailouna aniu ti hei paap khou ruina tiduaklou tuang the. Kamei ruina hu khou sa kum kumna, kalingmei ramh makmei gaengpouc nunc thu, kamang chagamv nunc ruina, mi tuang le kaniw tuang lauziu ti hei athung guang bu khou, apun guang bu khou pat ta ngam kani de, kaniw rana khang kakhat lana, kaniw rana ring lana, lauziu nunc tu kakhan ta nim tuang ramh ge twna sa e. Mi nunc ta thu kalingmei ramh ge tu e. Kalingmeipu thu kapanty nganvna kailou ngammeipu e. Kumna kai, kaichakna kailou kan tuang the, tiipatlou tuang the kapanty nganv. Kalauziu nunc ta kanlou tuang the. Charynmeipu de. Hallelujah, hallelujah. Nzianmei nunc guay le, aniu rui thay the, kapanty hei tiipatlou the. Kumna, kamei tiipatloumei aniu thay nimei twmei thu, karana chwn khou ruina, karana ning khou ruina, tii now nina katuang lauziu ti hei kanlou khang rui twna tii tuang de. Meic nunc ruina rik aseng bam sini rik tang tuang ge. Swluai khang sw seng bam sini swluai ngam tuang ge kamei thei zi e tw ti thu. Tiki thu kamei ruina kahawna chwn lana kapanty hei kailou tuang e twmei aniu thay khang e, kage nai. Heikumna kamei theiloumei hei khang sa thu, kakhou lwmloumei kalauziu nunc ta na khang zianna theilou tuang e twna ning e, hei tu lamei de. Lauziu lwmmei ni, lwm makmei ni, maansei kandihmei guayna khang, phuanmei miwmei zat ki guayna khang kamei hei kapanty hei tiipatlou tuang de. Kiu thu aniu thay tingkum singnei hu thangc kamei theilou bam khou aniu pupouc nunc si kata thay mak ge, kakhou lwm mak ge, zikmei khou, thingtauh ta kalwmna aniu bam bam khwan de. Aniu mik rap patna Ravguangc Jisu Khrista ta lou tawmei tingkum khat phanei daw ni di e. Tiki kamei theiloumei thu aniu ruina zikmei khou paap khou bam bam khwan sini aniu ti nzianna kadanna theilou kan tuang the. Advance khou. Hei ta kumna tingmik pum hei maansei hei kandih khou Ravguangc ta louloumei hei maansei ching ching guang bam de tingmik pum. Heikumna maansei ching ching rui ni guang bam de. Tau guang mak nga, lauziu aman kumna ta bam gaymei nunc na neih khat rap neih khat ta kakhwan swna guang a, katuang kuan khou ni guang ta pun de. Mi nunc khang tu rui ni twna theilou tuang e twmei ta aniu thay khou. Ravguangc Jisu Khrista theiloumei hei church mei na nunc aniu member khang na ram ge, Christianmei khang na ram e, non-Christian khang nganvna kamei theilou tuang e twmei ta thaylou khou. Kumna mei rui theiloumei pang khou rui aniu khou ningtha, akumhmei ta ringh ngammei panty hei lungtow the. Hei kiu thu, kamei hei, panty hei ni kakhou rui guang tuang de, theimei ni kabaanc khou nai. Kum twna kamei hei, thei the, theilouna kapanty ta kamei karana kumna lou dat kan de. Theihmei nang tabui, nang sa twna kamei salouna theihmei ta ngamlouna ringcthau dat kan e. Hei ta kumna kakuan khou bam gaymei lauziu nac nunc guayna thu kamei rui theina ringcthau dat kan kumna, suai mak aniu ni ringcthau dat puni the twmei tuang assurance hei, hei tuang lauziu pou ruina lialou tuang the. Charynmei tuang e, hallelujah, thuanc ku e. Heikumna bu layna kamei sa e, alauziu nunc ta thu ai thay e, akhatni alauziu nunc rui ata thay e twna sa e. Mpeyna kathuak e, thaymei twmei hei aniu zanc khat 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 swna thay de. Charyn mak ngau sa nzianmei nunc guay le. Aniu khou, gaymei simei, aniu tuang pumtan nsuanmei kaguay kamei thay de. Aniu khou kukmei, tingduangmei, kummei ta neihloumei puni ram guayna aniu rana aniu ta thaymei sa, Ravguangc rui na aniu ta thay hiatna thay e. Charynmeipu Ravguangc e. Ai thu akai kakhun khou thau ra thau cham ta tha mak, kaniw zanc kaniw lun liak si amu ta ngam the. Tiki Poubauhmei thu kandih khou na bam gaymei guayna, kalauziu guayna ti thu kazanc thay e. Kumna kamei rui samei twmei, alauziu nunc rui ni ata thay e tu e. Sa hei, aniu rou rana lat than khou, kaipouc Ravguangc ta kiu nang kakhwan, kummei ta Ravguangc khwan the twmei ta nang than thiak thena thay dei cho? Gay khou thu, aniu hei kandih tuang khwan ni, aniu rana tuang khwan ni, Ravguangc tuang khwan ni tabui tu rui tabui tu cho ta thay mak nga, kaganv gaymei tu heikumna lungctow e. Hei kiu tabui sw tina, Ravguangc le ani ti mak the. Kaganv kathuic Ravguangc tuang khwan hei suai mak nga, hei Ravguangc tuang khwan the, Ravguangc rui chwnmei e, Ravguangc rui kahaw e. Thay khou tu tei thu kakhou bam tip ma bam ni the, anian ni di the. Kalat hei kathay ni the. Kathaymei na rui na biu mak e. Kamei le anian na kalum tan dana kalum khang kage nai e. Bible rui na sa e, kaganv kathuic kalum mak tu e. Hei kiu thu kumna ngam ni. Tu tei thu breath prayer twmei tu lak kha kanai ni se, lungning khou rui, wakhang khou rui, Poubauhmei ai ta gari thau puni thang khou lou, Poubauhmei thuanc ku the tu khang chang khang tiilou. Ai ta tap bu khou, kum bu khou, ram khou, thuanc ku the kalumlou khou lou. Lak kha kanai, kha kanai, kaganv kathuic Ravguangc le alam lana, lak kha kanai na si kasuna. Hei ta kamei rui kahawmei the. Hei ta kalummei, kaganv kathuic kalum nung e. Kalummei twmei hei aram hang gay de si mak ge, ninglan riu. Family devotion the, family worship the twna. Kachap kari nguak ngam the. Mi kiu thu kum bo. Devotion kum kiu thu family worship na khou ta hymdai lu hei swan la nang khung nang khung guitar guitar sw lana kanei kathumh siu kai puni e tu. Hei tang ta nang sei pari ro ho tu pu. Kum kiu ta sakhi ti na ni. Ravkai khou ta kaimei tuang thiak guay ta. Khung kha khung nai ta kai puni e. Mi ta na rui na kalummei tu tei thu tingmei khou nang kalummei khou kha kanai ni ke. Hei ta tu Ravguangc rui kahaw mak ge, chwn mak ge, pian mak ge. Ravguangc rui kahawmei twmei thu, lakhwan tingzin rak para, nangmik tangmei ta maksan, alam tan tana alam mak kum ta Ravguangc rui kahawmei e. Khatni hei ta kumna Ravguangc le twna alam tan tana kalum mak kalat ta kathay bammei thu, Ravguangc tuang khwan thu suai mak nga nang, mi thu Ravguangc tuang khwan hei twmei ta nang thay than thi thena thay puni e twmei ta kumna salou ni the. Heikumna mbu layna Greek tuang lat hei mpeyna kha lak kha tei cham de tiki tu kaniw tuang lat kha tu mpeyna kha kanglou e. Khang tu thaymei twmei hei ta sa kumna aniu zanc thaymei tabui tabui thay, aniu khou, tabui hei, kungmei, kungmei thei, nsuanmei, pumtan thaymei ta na ram mak ge na. Greekmei tuang lat khou tu thaymei twmei hei kathuk khou nzianmei tei ni kazauh e. Hei kiu thu Bible khou kaina sizin de, thaymei le nzianmei tuang hei. Kumna sizin gay e, Old Testament khou Genesis khou ni si thay e. Hei tu Cain rui na kanow ta thaylou rap tu khou thu, kanow hei kabung, kapumc rina ngana puang kanei tu e. Hei ta rui na tabui thaymei twmei kiu kazanc tana kathay, kalun kaliak ta thaylou twna kumna ngana puang bam ma. Thaymei twmei thu nzianmei kathuk khou, nowpu nzianna intimate swmei tuang thaymei ta hei ta ni kazauh the. Heikumna Ravguangc rui na thay e, kanow tuang kani katuang lauziu ta thay e twmei hei intimate si nowpu rui na nzianmei ta kumna kamei nzian e. Hei ta kumna, hei tuang nzianmei ta kiu nai ra twna kapanty nganvna kalou nuhna kalou tuang e si. Heikumhmei ta the. Kumna kamei rui sa dat rui ne, alauziu nunc rui ni ata nzian de e. Nzian nunc guay le kakhan cham ta khou, than cham khou, nang ai kiu ni kamei rui aniu ta nzian kum nzian bam de. Nang nac nunc, nang rana khang, nang panty ta khang sw, Ravguangc ta nzian bam de. Ravguangc ta ku thuang a nzian bam de cho. Kummei ta kandih tuang lung gay sin khiu tu rui na nang hu hayna nzian bam puni. Heikummei ta aniu hei Ravguangc nac khat swna karam nimei twmei thu, anow khang sw, apui apu khang sw, anac nunc khang sw se ai Ravguangc ta nzian e twmei tuang hei pat khang thu aniu spiritual exercise hei kage nai e twna salou ni e. Ai ni ta practice swna bam e. Guang tang puni de Ravguangc rui na aniu ta kazuanlou e ta tiki hei tuang chwn ta karap ni chwn ta nai khang kage nai. Mi ta the Ravguangc rui kahaw. Mbu layna kamei rui sa e, atuang kuanc khou, alauziu kuanc khou gulou kamei guay tei thu tingsaengzaeng rikmei tei lou taw puni the. Maansei guang khatna rui sini abaanc khou rui sut pat dat ngam mak ge, how ni how dat ngam mak khe, atuang sw tan tan kani di the twna sa e. Nzianmei nunc guay le, thow kummei thu, ringcsuangmei panty hei, nai guay, nai mak dat guay, nthiammeipu rui na sut dat guay, kum e ta, sam kumna reject sw guay, approve sw guay, reject sw guay tw mak khe. Maansei thu kumna kakhatna ni bam e, ki thei ta ram khe Ravguangc rui na saloumei ta akuanc khou bam kanmei nunc guayna thu ringcsuangmei panty thu suai dat mak khe. Aniu hei thei dat zan tuang khe ta the. Kamei rui gay tan tana, zauc tan tana, kadan tan tana, nzian tan tana nzianlou puni tu e. Charynmei tuang, gaymei lauziu, gaengpouc rau, charynmei tuang e. Heikumhmei zaeng rui na salou ni e, Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista rui na kauna bammei ganv khou kakhwan ta swna kakuanc khou kiu guanna ringcsuangmei panty rui lou khang swlou khou lou tawna bammei tei tu hallelujah, neihla tan tana Ravguangc ta thuanc kuna aniw na bam khou, Ravguangc ta thay chang mak ge, lou taw chang mak ge twmei tuang nai tei thu asei hei san gaymei, neihla daihmei tingmik, zauc kauhmei khatni ringh ngammei tingmik sw nuh e nzianmei nunc guay le. Poubauhmei rui na kauna bam ganv khou, kakhwan ta chuna, kapuan khou khatni ringhmei kakham ta nchauna, guan lana ringcsuangmei ta kiu lou tawna lung khou twmei hei salouna tang kan ni the. Chulou thaylou, piulou ni the twmei guayna khou tu Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw pu diu. Aniu rui ariu ta masan sei tuang lat khatni lu rui na zayloumei riu gaymei swna zaylou pu di tho. Amen.